La boîte en carton. The cardboard box. The cardboard box. La tasse. The cup. The cup. La tasse est à gauche du carton. The cup is on the left of the box. The cup is on the left of the box. La tasse est à droite du carton. The cup is on the right of the box. The cup is on the right of the box. La tasse est devant le carton. The cup is in front of the box. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. The cup is behind the box. La tasse est sur le carton. The cup is on the box. La tête est sous le carton. The cup is under the box. Le livre, the book. The book. Le téléphone. The phone. The phone. Le téléphone est à gauche du livre. The phone is on the left of the book. The phone is on the left of the book. Le téléphone est à droite du livre. The phone is on the right of the book. The phone is on the right of the book. Le téléphone est devant le livre. The phone is in Front of the book. The phone is in Front of the book. Le téléphone est derrière le livre. The phone is behind the book. The phone is behind the book. Le téléphone est sur le livre. The phone is on the book. Le téléphone est sous le livre. The phone is under the book. Le stylo, the pen. The pen. L'ordinateur. The computer. The computer. Le stylo est à gauche de l'ordinateur. The pen is on the left of the computer. The pen is on the left of the computer. Le stylo est à droite de l'ordinateur. The pen is on the right of the computer. Le stylo est devant l'ordinateur. The pen is in front of the computer. Le stylo est derrière l'ordinateur. The pen is behind the computer. Le stylo est sur l'ordinateur. The pen is behind the box. The pen is Behind the box. La bouteille, the bottle. the bottle. Le sac, the bag. The bag. La bouteille est à gauche du sac. The bottle is on the left of the bag. The bottle is on the left of the bag. La bouteille est à droite du sac. The bottle is on the right of the bag. The bottle is on the right of the bag. La bouteille est devant le sac. The bottle is in front of the bag. La bouteille est derrière le sac. The bottle is behind the bag. La bouteille est sur le sac. The bottle is on the bag. La bouteille est sous le sac. The bottle is under the bag. La chaussure, the shoe. The shoe, le ballon. The ball. The ball. La chaussure est à gauche du ballon. The shoe is on the left of the ball. The shoe is on the left of the ball. La chaussure est à droite du ballon. The shoe is on the right of the ball. The shoe is on the right of the ball. La chaussure est devant le ballon. The shoe is in front of the ball. La chaussure est derrière le ballon. The shoe is behind the ball. La chaussure est sur le ballon. The shoe is on the ball. La chaussure est sur le ballon. La chaussure est sur le ballon. La chaussure, the shoe, le ballon. The ball. La chaussure est à gauche du ballon. The shoe is on the left of the ball. La chaussure est à droite du ballon. The shoe is on the right of the ball. La chaussure est devant le ballon. La chaussure est devant le ballon. La chaussure derrière le ballon. La chaussure derrière le ballon. La tasse est devant
is in front of the box. La tasse est devant le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. The cup is behind the box. La tasse est devant le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. The cup is behind the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. La tasse est derrière le carton. La tasse est devant le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. La tasse est devant le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. The cup is behind the box. La tasse est derrière le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. La tasse est derrière le carton. The cup is behind the box. La tasse est devant le carton. The cup is on the box. La tasse est devant le carton. The cardboard box. La tasse, the cup, the cup. La tasse est à gauche du carton. The cup is on the left of the box. The cup is on the left of the box. La tasse est à droite du carton. The cup is on the right of the box. Le cup is on the right of the box. La tasse est devant le carton. The cup is in front of the box. La tasse est derrière le carton. La tasse est derrière le carton. The cup is in front of the box. The cup is in